December 17 tiapu ngaolan wangpa me Dzükou Valley she minpu nyoijing ja me Angami kahtok me a ngaipu kaiye, hüke-e, phaonyu yingjong ha winyangki sheyangki hatüopa te, tüome ngohpu Angami kahtalan-e ipu-a, hatüopa phao hüke-e ha-e shupu te ngaini hümnyi-a sokalilan-e hükepu te, strict, hükepu te yonge, strict ne mengpu wanglam ja, rules ja hüke-e, ngaikeme meilak she iman-e ipu ngenang. Ünepa jam numan-e hüke-e aha shoyang phei, anyak kola ke-e, ngaiyang phei, hüke-e numan-e photo me ngekelak she hatüopa inang. December 17 tiapu ngaolan nyi shepupa me, Dimapur Ao Youth Organization lan-e ipu-a, hatüo Ao Yimkam she minpu chingshao ja te peiyange, hüke-e private hatüo nokshao me, hüke-e yongla keppu jingne she, Dimapur Ao Youth Organization lan-e hatüo te condemn ne mengpu china tamnang. Yang phei me, hüke-e la kepyang phei me, kahta peli te ngoi she hatüo iman group min yeshingpulan-e hüke-e, yongla phei peiyange hüke-e pho taiyangki sheyangki, tüote hatüo youth lan-e hatüo mamshe lalak jingne she iyangki ünepa jam meno. Hüke-e ceasefire violate ne mengpu hatüopa te, sokali-e action yahpu jingne she sokali to iman-e action üyong tongpu ngenang. Nyamshaoyange hüke-e, kahta public te ke nyamshaopu hatüo civilized society me, hükepulan jingne, nyoijing yenang she, Dimapur Ao Youth Organization lan-e hüke-e condemn ne mengpu hatüo china tamnang. December 17 tiapu ngaolan lüm shepupa me, Dimapur me Lingrijan she minpu hatüo tükpa yopnok phei opu nok ja hüke-e wün-e shuyangki she iyangki, hüyangpoi hatüo wün ngaiwante keplak hatüopa fire brigade peiyange, hatüo wün mamshe meiyangki sheyangki, ünepa jam minute 10 phei me nga mong me hatüo wün under control ne mengyangki sheyangki, sheyange hatüopa wün shupu-a hatüo electric wire, hatüo short circuit ne mengpu kaiye, ngaiyangki she ipu hatüo china tamnang. December 17 tiapu ngaolan peli shepupa me, NSCN GPRN-K Khango group hei ünyu, hatüo Angami Youth Organization, iman hüke-e mong te yemeipe ngohpu hatüo hangnei she kema Angami kahta ja pheileipu kahta ja te, hüke-e, iman konge, nyamshaoyange shengenge yupu jingne she, hatüopa te condemn ne mengyange hatüo imni mong te yesheipe ünu, hüke-e, accept ne te yemengpe ngohpu, iman tenyih meeting yahyang phei me imanpa me, ken ong mong te laiye, hüke-e, iman taishopu hatüo china tamnang. December 17 tiapu ngaolan nga shepupa me, teman jing Nagaland Governor-e, hüke-e ngaoyanyangki sheyangki December 23 nyih, hüke-e, office lili ponyange holiday she inang hatüo chuti nyih ne menglak she ipu hatüo china tamnang. December 17 tiapu ngaolan wok shepupa me, hatüo Dimapur Railway Bazar shong me, hatüo non-local kahta hüke-e, liyang phei mang tüoyangki sheyangki, i hatüopa mang te police lan-e ütsem me leipu isap me, wangpeng 100pa, 105 nyipa te ngohlak yang she police lan-e ütsempu china tamnang ünyu, hüke-e, hanghipa iman-e formalities, police lan-e hanghipa linglak ngoiya pei hatüopa toishao lingyang phei me, Dimapur hatüo hospital me, hatüo mang anglak hospital me, hüke angyang ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Kahta lipu reason-a, take lipu his, take lipu yang she, iman-e hüke üt okyangki she ipu hatüo china tamnang. Tüo aoyinne shinghupu ngoiya pei hatüo screen me number ngeklak tüote call ne mengyange shingpu yah oklak jingne she hatüo inang. December 17 tiapu ngaolan nyit shepupa me Chümoukedima me ngohpu hatüo Town Council lan-e ipu-a, hatüo firecrackers shinang hatüo wangte pom, wangte kep ongyange phüplak pom, üno shemlam phi hanghipa phüplak pom ngoiya pei, hatüo yaowe yeyaolak jingne üno phüppu yephüplak jingne she hatüo Town Council lan-e hükeyangki, tüowa hangne she kema Chümoukedima jing hatüopa air pollution hatüopa wangyang quality-o mei anglak jingne, ünepa jam üno senior citizen hatüo lan to disturb ne yemenglak jingne she, yepok yinolak jingne she, hatüopa yao yeyaolak, phüppu yephüplak. Phüppulan to iman-e action yahlak shenang, üne-o yaopulan to iman-e action yahlak she ipu hatüo china tamnang. Dukan me lekok use ne yemenglak jingne she iman-e hüke ipu hatüo china tamnang. December 17 tiapu ngaolan tat shepupa me, Timchen Nüksi I Jamir she minpu naoshe hatüo Nagaland Body Building Championship hatüopa weipu me hatüo tükpa naoshe-e i okyangki she ipu hatüo china tamnang, numan-e photo me hatüo naoshe ngelak. Ünyu sheko tangta meipu weipu me, Angel Tamang she minpu naoya iye ya okyangki she ipu hatüo china tamnang, numan-e ya photo me ngeklak she inang. Ünepa jam ünyu hatüo me second third ne ngaipulan-a screen me numan-e ngeklak, hatüopa numan-e awo tüo leihu kema screen post ne mengyange leilak jingne she inang. Ngaolan tat shepupa me Assam sokalilan-e shepu automated SMS system shepu lingyangki sheyangki, hatüo hangne she kema student naha ja school te yepei kema, hatüo yoinyu yoipalan-o ningninge SMS kaiye ngelak jingne she hatüo Assam sokali-e hatüo lingyangki she ipu hatüo china tamnang. Hatüo hangne she ma Assam jing nahalan aoshinne lainyüo laipan te taipu nahalan ngoi ape iman yonge improve ne menglak jingne üno yoinyu yoipa te üno matolan te yelo yelamlak jingne she hatüopa lingpu hatüo china tamnang. December 17 tiapu ngaolan tu shepupa me, Bangladesh me ngohpu politics party mepu senior leader ja ipu-a, Hasnat Abdullah she minpu kahta ipu-a, hatüo Bangladesh jing election me India-o hatüo me yewon yewanglak jingne sheyangki. English ngao me hatüo te interfere shenang, interfere ne yemenglak jingne sheyangki. Hatüo India sokali hatüo Bangladesh election me iman-o wonne wangkema, hatüo North East-a India mepu yoiyoi ne menglak ünepa jam Bangladesh she hatüo North East-a om me iman country ne yahlak she ipu hatüo china tamnang. Hatüopa leader aoyinne India te nyamshao yahpei hatüopa party min-a Bangladesh National Citizen Party she iman party te hüke minpu, hatüopa party mepu kahta ja hüke yangki shepu hatüo china tamnang. December 17 tiapu ngaolan pen shepupa me, Gujarat me wangpeng nga ngoipu naha ja, sheko naha ja, shishokne ngaiwante hüke-a mükte ponyange, nateng jusüm te nyi ponyange peipu-a, kahta ütam ja phunge ngampu toi ling tamyangki sheyangki, hüyangpoi hatüo naha kahshih yang she, kahshih ngeki she yonge nyamme ipi tangte laiye she, hüyangpoi hatüopa me police lan-e kushet te meiye investigate ne mengyange, hatüo piyong ine tanpao pho, üne-o ipei kahta lam suspect ne mengyange imante kushu-a police lan teipu jingne she iman peli hüke phoyang ngohnang she ipu hatüo china tamnang. December 17 tiapu ngaolan 11 shepupa me, Punjab me nyuyong ja üno nao payong ja ngohyangki sheyangki 2010 me imni satiyangki sheyangki, taiwangpei me i sheko-a, i ngohyangphei te ülao netan phei pasa ngohyangki sheyangki, hüyangpoi üwangpa ne pasa wante i netanpa map ne mengyangki sheyangki, hangne she kema iha iman teitüoyange, i sheko pasa yapoi, i sheko te map ne mengyangki sheyangki, ünyu tenyih December 17 nyih-o i sheko kuhyaoyangki sheyangki, taowa hangke yaopu shi ma, i jing, i sheko jing scooty hatüo me i GPS shepu, hatüo GPS shepu nyim tam kema hatüo scooty api ümei te ongpoi, ümei te ongnangki she haoklak üno, üwin te winpoi, üwin te üno, ütang te ongpoi, ütang te ongpoi yang she, hatüopa location kaiye haonang, hatüopa kaiye inetanpa kuhyaoyangki sheyangki, inetanpa kuh-a me yaopu shi ma, hotel ja me, i kenpu naoshe ja phei, i sheko hüke-a, phunge ngampu toi linge, inetanpa phei shang me hüke ngohyangki sheyangki, hatüopa video tenyih hüke-a yonge social media me viral ne mengpu hatüo ngenang. Tüo jingne she hatüopa numan-o shinglak jingne itamnang. December 12 tiapu ngaolan 12 shepupa me RTO shepu, tianganapa, e-challan sheyange, hüke-a traffic teman-e pin kema, police yenang koi she teman-e kushi kushi yepoi, hüke-a city üyong üyong ma, teman Nagaland mo Dimapur, hüyange Kohima ma hatüo e-challan katilak she nang sha me peiya, tüokhema teman Konyak kahtalan aoshinne Dimapur Kohima ngoiya pei kantingyange, police yongyange yingoiya poi, khakshu-a, traffic khakshu yiplak jingne she inang, sha me peiya e-challan shepu hatüo nang police yingoiya poi, hüke-a, nang te hüke e-challan katiklak, nange fine phalak ngaiklak shokali te tüokhema, hatüopa mei yiplak jingne she inang, hatüopa me, tianganap yonge fraud ngaipu hatüo china tamnang, hatüo fraud hangke ngaipu shi ma, RTO sheyange, hatüopa, nange traffic violate ne mengpu nange traffic pinpu hatüopa jingne hatüo apps download ne mengtüoh üno hüke ki shitüoh she, kupalan-e iyange, hatüo download ne mengpu kaiye, school me toja, hatüo 24 lakhs te ngoi she i jing ngin hüke-a, hack ne, kupalan-e, hack ne menge yahyangki sheyangki, i jing account mepu hüke yahyangki sheyangki, teman public jangji olo-e phashilak ngohnang tüokhema, teman Konyak kahtalan hükepu RTO she nyanyang phei, hatüopa message download ne yemenglak jingne she, hatüo china tamnang. December 12 tiapu ngaolan 12 shepupa me, hatüo teman jing India jing ngin value yonge yei tapu, tenyih sheyei she tapu ngenang, America jing ngin khao ja, phei ünyu teman jing India ngin-a 91. Hüke-a, imni ja kihpu value ne mengpu ngenang. Hatüo numan-o shinglak jingne she inang. December 12 tiapu ngaolan 13 shepupa me, Thailand hüyange Cambodia nyi shao yelakpe hokpu hatüo china tamnang, hatüopa hokpu me, kahta 32 te ngoi she, li teke she ipu hatüo china tamnang ünyu. Kahta 80,000 te ngoi she homeless ne mengpu. Hatüopa, yikeng nyoi me hokpu jingne she, yikeng me ngohpu jing kahtalan, yoi nok noksa, yoi chingshao angtüohyange hüke-a, phaonyu yingjong me, nyi nok weyange, lik nok weyange hüke ngohnang she ipu hatüo china tamnang. December 12 tiapu ngaolan 14 shepupa me, hatüo Ukraine lan-e drone shonyange, hatüo wangpu lin kipu kahta yeshotpe hüke computer kaiye control ne mengyange pu teyange, hatüo Russia lan jing hatüo submarine shepu hatüo yengmongsa me lo kempu linpu ja ngohnang yenglen, hatüopa te submarine shinang, hatüopa te Ukraine lan jing drone, hatüopa hoklin kipu kahta yeshotpe punangpu hatüopa keppu-a phüp mengyangki hüyangki, hüpoi Russia lan-a yeje ja she, iman jing submarine-a Ukraine lan-e phüppe yemeng ja she, Russia lan-e lanpu hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan 15 shepupa me, Italy jing hatüopa Deputy Chief Minister ipu-a, Hitler hipak mo Russia te capture ne menge ye-ok üno Russia te hüke-a iman-e naowe ye-ok, shao NATO lan no, hatüo Russia te naowe menok ja she, üno ye-okpa nangki she, hatüo Italian jing hatüo Deputy Chief Minister ipu hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan 16 shepupa me Mexico City me hatüo lawmaker lan she inang, hatüo ngaokeng wanglam lingpalan, hatüo minister MLA lan she ilak, hatüopa city me ngohpu kahtalan iman hüke-a, iman tei ngao-e tei jan tapu me, iman tei yeshep shapu kaiye, tei jan tei anpu kaiye, iman shangmen me tei shu-a, yakshem tei teppe, yakpha tei eppe, ponge taiyangki she ipu hatüo tenyih yonge social media me viral ne mengpu hatüo ngenang, tüokhema numan-o hatüo shinglak jingne she itamnang, numan-e photo me iman hüke-a telapu ngeklak jao she hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan 16 shepupa me Statue of Liberty she ipu America me ngohpu hatüo yeye tapu yang, phake tapu yang she kahta nyuhalan yonge mopwante America lan lanpu ngohnang, hatüowa America jing yei tapu yeje, phakpu yeje, hüyangpoi Brazil me ngohpu hatüo Statue of Liberty hatüopa copy lingpu. Hatüo Brazil me ngohpu hatüo Brazil te yonge yepnei wangyang ümeng peiwante hatüo mengpu ja she hüke-a jaoshe itampu china tamnang. Tiapu ngaolan 17 shepupa me, hatüo Dubai she minpu nyoijing ja yonge hüke-a shekolan jing no safe ne mengpu, jake jake shekolan kem yong ngohyapoi hüke-a wangshem haowe, hüke-a haiho-e yanao pekhawe jon pai jepe, hüke-a yonge wangshem nyoijing ja ja she Dubai-a hükeu jingne she, sheko ja tüote testlak jingne she, tüote tok hailak jingne she, hüke tayangki sheyangki ülao country mepu, tüome i hangke tokpu she ma, hatüo Dubai me ngin lak taphei me nga phapu nyikhok ja sakyangki sheyangki, sheyange i test ne mengpu ne nyoijing ja me angyange shom me angtüohyange, napnang ye lei shao me, i sakpu peka yemahpe i angjing me khakshu ngohpuyang she, hatüo naoya, hatüo Dubai nyoi me ngohpu kahtalan, Dubai kahtalan meipu, üno iman yekuh yeleipu, nyoi ngohwanglam meipu kahtoknyu te tenyih hatüopa naoya i tampu, hatüo china tamnang, teman Konyak me hükeu nyoi-a jing ngohya, yoi nok yoi chingshao, üne-o yoi town hüke meipu ngohma, comments me nyahlak jingne she inang, tiapu ngao halan.